arginine, as we know, is based on the 1998 Nobel Prize Award. ก็โปรจีนายครับเป็นอย่างที่เรารู้ก็คือได้ปี1998ของโนเบลไพรส์รางวัลโนเบลไพรส์สาขาการแพทย์ The discovery of nitric oxide and how that impacts our cardiovascular health. เป็นการค้นพบของไนตริกออกไซด์ว่าไนตริกออกไซด์สามารถเข้ามาช่วยเรื่องระบบการหมุนเวียนได้ยังไง Like I said, it's a proprietary blend. It's our own blend. It's our own ingredients that nobody else knows how to do. และอย่างที่บอกครับมันเป็นสูตรลับที่ไม่มีใครสามารถรู้ได้ And people can look at the products, the ingredients, and go to a vitamin store and try to buy all the ingredients. และถ้าเกิดต่อให้ใครก็ตามมาดูข้างกล่องว่ามันมีใส่อะไรลงไปในโปรจีนายบ้างเนี่ยแล้วไปซื้อมาเนี่ย They'll end up paying more than what we can get it for with arginine. เขาคงจะจ่ายเงินมากกว่ามหาศาลจากการแค่ซื้อโปรจีนายเพียงกล่องเดียว And the quality will not be the same, of และคุณ course. ภาพมันก็จะไม่ดีเท่าแน่นอน Measurable results. We can see people improve. They can see how they improve when they take the product. มันเป็นผลลัพธ์ที่คุณสามารถเห็นได้เป็นตัวเลขเป็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน And of course, it's easy to share. และมันง่ายมากในการที่จะแบ่งปันกับผู้อื่น Everybody understands cardiovascular disease. ทุกคนเข้าใจเรื่องปัญหาของสุขภาพหลอดเลือด Everybody has been impacted, their family or their friends, by cardiovascular disease. ทุกคนต้องเคยเจอปัญหานี้ต่อไม่ใช่ตัวเองก็ต้องเป็นเพื่อนหรือคนในครอบครัว So that's what we have. และนั่นแหละคือสิ่งที่เรามี When you have products that make you look and feel better, เวลาคุณมีสินค้าที่ทำให้คุณดูดีขึ้นและรู้สึกดีขึ้น they're easier to share. มันทำให้คุณสามารถแบ่งปันได้ง่ายขึ้น They sell themselves, มันสามารถขายตัวของมันเอง and it creates retention. Retention means people keep buying the product. แล้วมันก็เป็นการซื้อซ้ำด้วยตัวของมันเอง Okay, now, let me tell you an interesting statistic about Synergy's retention. ผมอยากจะอธิบายเรื่องของสถิติของ Synergy ให้ทุกคนได้ฟัง Sorry, I didn't tell you this before. So I'm very slow. The DSA, do you know what the DSA รู้ is? จัก DSA ไหมคะ Direct Sales Association. Okay. They do a lot of stats and numbers on this industry. DSA เนี่ยสมาคมขายตรงเขาได้ทำเรื่องของตัวเลขค่อนข้างเยอะ According to the DSA, retention in this industry, in network marketing, the retention, how many people stay once they join, is around 12 or 13%. ตัวเลขของคนที่จากสมาคมขายตรงเนี่ยได้ออกมาว่าคนที่ตัดสินใจที่จะเข้ามาร่วมในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมีเพียง 12-13% ที่ตัดสินใจยังคงทำ Meaning, out of 100 people that join a network marketing company, only 12 or 13, maybe 14, stay with that company. แปลว่าใน100คนที่เข้ามาร่วมธุรกิจเครือข่ายมีเพียงแค่ 12-13 คนเท่านั้นที่เลือกที่จะอยู่ต่อ That's really low, นั่นเป็นตัวเลขที่ต่ำมาก but it's because most companies in this industry product is not very good. มันเป็นตัวเลขที่ต่ำแต่มันเป็นเพราะว่ามันไม่มีสินค้าตัวไหนที่มันสร้างความแตกต่างทำให้คนอยากจะอยู่ทำต่อ So Synergy did its own test. Synergy ก็เลยทำสถิติขึ้นมาเอง They went back to people that had joined Synergy within the last 12 months in North America. เขาเลยเริ่มทำสถิติของคนที่เข้ามาร่วมกับธุรกิจ Synergy ภายใน 12 เดือนที่ผ่านมา And of all those people that had joined within the last 12 months, และจำนวนของคนในจาก 12 เดือนที่ผ่านมาที่เข้ามาร่วม Synergy how many had bought product within the last 30 days? อยากรู้ว่าคนกลุ่มนี้ภายใน 30 วันที่ผ่านมาเนี่ยมีใครซื้อสินค้าบ้าง So you with me? For the last 12 months who joined, how many bought product within the last 30 days? คุณอยู่กับผมเปล่าครับภายใน 12 เดือนที่ผ่านมาเขานับจำนวนของคนที่มาจอยมาร่วม Synergy แล้วเขากำลังจะดูว่าภายใน 30 วันก่อนหน้านี้มีใครซื้อบ้างสินค้า Over 52%. มากกว่า 52% ของคนกลุ่มนั้นซื้อสินค้าภายใน 30 วันที่ผ่านมา Almost 4 times more with Synergy than the average in the whole industry. เป็น
4 เท่าตัวที่สถิติของ Synergy เนี่ยมีการ repeat เกิดขึ้นมากกว่าธุรกิจเครือข่ายอื่นๆในตลาดทั้งหมด So that is retention. นั่นแหละคือการที่มีการเกิดซึ่งซ้ำ If people keep buying the product, we keep getting paid. ตราบใดที่คนยังซื้อสินค้าอยู่เราก็อยากจะได้รายได้ต่อไป Okay, let's talk real quickly about the third element. ผมอยากจะพูดถึงหัวข้อที่ 3 ครับ The right opportunity. โอกาสที่ถูกต้อง Now, worldwide, the trend has been for 15 years, people wanting to start their own businesses. ทุกคนมันเป็นเรื่องปกติที่คนทั่วโลกอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง Because they're not, see, when my dad graduated from college, the idea was you go to college, you graduate, you get a job for a big company, you work there for 30 years and you retire. สมัยที่คุณพ่อผมเรียนจบเนี่ยไอเดียของคนสมัยนั้นก็คือเรียนจบเข้าไปทำงานในบริษัทใหญ่ๆดีๆทำงานอีกสัก30 ปีแล้วก็เกษียณ That's changed a lot. แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปมากแล้ว Because a lot of corporations lay off people and it's just changed. เป็นเพราะว่าบริษัทหลายๆแห่งเนี่ยเริ่มไล่คนออก So many people now and for many years now are looking to start a business. มันเลยเป็นเหตุผลทำให้คนหลายๆคนเริ่มมองหาที่จะมีโอกาสธุรกิจของตัวเอง But starting a business can be hard แต่การเริ่มต้นธุรกิจของตัวเองมันเป็นเรื่องยาก and very expensive. และใช้เงินทุนมหาศาล And you don't know if it's going to work. แล้วคุณก็ไม่รู้แน่ชัดว่ามันจะเป็นไปได้ So let's look at the qualities of what the perfect business would be if you were going to start your business. ผมเลยอยากจะอธิบายว่าถ้าเกิดคุณเลือกที่จะทำธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งมีองค์ประกอบใดบ้างที่คุณควรจะมี First thing would be no research and development cost. ข้อหนึ่งก็คือไม่มีความจำเป็นที่ต้องลงทุนในเรื่องของ research และ development If I start a company and I have to come up with my own product, I have to pay a lot of money to develop that product. เพราะถ้าผมเปิดธุรกิจของตัวเองและผมจะต้องสร้างสินค้าใหม่ขึ้นมาเองเนี่ยผมจะต้องลงทุนค่อนข้างมหาศาล I want to have the perfect business I can start out of my own home. I don't have to have an office. ผมอยากมีธุรกิจที่สามารถทำที่บ้านได้ง่ายๆโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเปิดออฟฟิศเป็นของตัวเอง The perfect business, I don't have to hire employees, และไม่จำเป็นที่ต้องมีลูกจ้าง which is huge. ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมาก The perfect business, there's a high demand or for the product or service for the business that I'm going to start. และธุรกิจนั้นๆจะต้องมีความต้องการในตลาดที่สูง Residual income. มีรายได้ที่ตอบแทนตลอดเวลาทุกๆเดือน Now, we talked a lot before about what residual income means. ก่อนหน้านี้ผมพูดว่า residual income คืออะไร What it means is working today, getting paid next month, next year, 5 years down the road for the work that we do today. มันหมายถึงการที่เราลงทุนทำงานในวันนี้แต่เราจะมีผลตอบแทนในวันพรุ่งนี้เดือนหน้าและปีหน้าและอีกต่อๆไป Low startup costs. และการเริ่มต้นธุรกิจที่ไม่ต้องลงทุนสูง The average home-based business in the U.S. costs over $15,000 to start. ธุรกิจที่เริ่มต้นจากที่บ้านในอเมริกาส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มต้นด้วยเงินประมาณ 15,000 เหรียญสหรัฐโดยเฉลี่ย The average franchise, if you wanted to buy a business like a 7-Eleven or a McDonald's or something like that, ถ้าคุณต้องการจะเริ่มต้นแฟรนไชส์สักธุรกิจหนึ่ง the average cost is hundreds of thousands of dollars. ถ้าต้องการจะลงทุนแฟรนไชส์เนี่ยก็ต้องใช้เงินสักประมาณหลายแสนเหรียญสหรัฐ The perfect business has high compensation. You can make a lot of money. ต้องเป็นสิ่งที่สามารถสร้างเงินให้กับคุณได้มาก There's no limit to the money you can make. แล้วก็มีรายได้ที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องและไม่มีขีดเพดานจำกัด Everyone can do it. และเป็นสิ่งที่ใครๆก็สามารถทำได้ Allows and gives you time flexibility. ให้เรื่องของเวลาที่คุณสามารถจัดสรรเองได้ You can earn recognition if you like that sort of thing. แล้วคุณก็สามารถเป็นที่ยอมรับถ้าเกิดคุณชอบเรื่องการจะเป็นที่ยอมรับ Gives you travel opportunities. สามารถทำให้คุณเดินทางได้รอบโลก And it's simple to duplicate. และเป็นเรื่องง่ายๆที่สามารถก๊อปปี้ได้ Now, this is kind of the blueprint of what I would consider a perfect business. สำหรับผมนี่คือเป็น blueprint หรือภาพของธุรกิจที่เรียกว่า perfect business So let's talk about what we have with Synergy. Do we have no R&D costs with เขาเลย Synergy? มาถามว่านี่แหละคือสิ่งที่ Synergy มีใช่ไหมข้อแรกไม่ต้องลงทุนเรื่องการ research และ development สำหรับทุกคนถูกต้องไหมครับ Right? Can we do it out of our own home? สามารถทำที่บ้านได้หรือเปล่า
Do we have to hire เรา employees? ต้องจ้างลูกจ้างไหม Is there a high demand for our product or มีความต้อง service? การในสินค้าสูงไหมในตลาด Is it a residual income? Remember Korea and all these companies, I'm still getting paid. มีเรื่องของ That's ภาษี residual income. Startup costs, wow. Compare that to starting your own business. It's nothing, right? ถ้าเทียบกับการลงทุนธุรกิจตัวเองอันนี้แทบจะไม่ต้องลงทุนเลย Now, most of you know that for about the last 7 or 8 years, I've been fortunate enough to be the #1 money earner in Synergy Worldwide. อย่างที่ทุกคนทราบเลยครับภายใน 7-8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมคือเบอร์ 1ของ Synergy World I spend no more money on my maintenance. I'm not required to spend more money on my auto ship today than I was when I joined the company 11 years ago. ผมไม่เคยจำเป็นเลยที่ผมจะต้องลงเงินในการออโต้ชิปตั้งในวันนี้มากขึ้นเลยตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้มันก็เป็นปริมาณเงินที่เท่าเดิม So my income has went like this and my expense has stayed the same. ก็แปลว่ารายได้ที่ผมได้เนี่ยมันมากขึ้นเรื่อยๆทุกปีในขณะที่ผมก็แค่ออโต้ชิปในจำนวนเงินเท่าเดิม That's pretty cool. นั่นเป็นเรื่องที่ High compensation, yes. Lots of people making a lot of money. ใช่ No earning ceiling. ไม่มีการจำ Everybody กัด can do it. ทุกคนสามารถทำได้ Time flexibility, absolutely. Recognition, absolutely. มีเรื่องของเวลาแล้วก็เป็นที่ยอมรับ Travel opportunities. สามารถเดินทางได้ I'm here, right? ผมอยู่ที่นี่เมืองไทยใช่ไหม I had to travel to get here. ผมต้องเดินทางมาถึงประเทศไทย About 3 weeks ago, there were 700 Koreans in Phuket. 3 สัปดาห์ที่แล้วมีคนเกาหลี700 คน 700, like a whole bunch. They had to do the same training 3 separate times. There were so many people. เขาจะต้องทำเทรนนิ่งทั้งหมด3 เวลาด้วยกันเพราะว่าคนมีปริมาณเยอะ They all qualified for a promotion that was done in Korea, and they traveled to Phuket because they won. They qualified. That's pretty cool. แต่เหตุผลที่เขาได้มาภูเก็ตเพราะว่าเขาผ่านคุณสมบัติในการคุณวุฒิท่องเที่ยวนั่นเอง Simple to duplicate. และเป็นเรื่องง่ายในการ copy We're going to talk about that. และเดี๋ยวเราจะพูดถึงในหัวข้อนี้ครับ Many of you may have heard this quote before. หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินประโยคนี้มาก่อน I would rather earn 1% off of 100 people's efforts than 100% of my own efforts. ผมยอมที่จะมีรายรับ 1% จากคน 100 คนมากกว่ารายรับ 100% จากเพียงแค่คนคนเดียว So think about that. อยากให้ทุกคนลองคิดถึงประโยคนี้ดู I can work really hard, ผมสามารถทำงานหนักมาก but I'm limited because there's only 24 hours each day. แต่มันมีขีดจำกัดว่าผมมีแค่24 ชั่วโมงต่อวัน But if I'm getting a little bit off of a lot of people's efforts, แต่ถ้าผมเอาการทำงานหนักทีละนิดจากคนหลายๆคน that's a very powerful business model. นั่นแหละคือbusiness model ที่จะเป็นความสร้างความมหาศาลที่ได้ As an example, ยกตัวอย่างครับ it's 7 o'clock in Utah right now, 7 in the morning. ตอนนี้ยูท่าเวลา 7 โมงเช้า So tonight when I go to bed, ก็ยกตัวอย่างครับคืนนี้ถ้าผมไปนอน while I'm sleeping, ระหว่างที่ผมกำลังหลับ there are people in my organization in America working, จะมีคนที่อเมริกากำลังทำงาน sharing the synergy message. จะพูดเรื่อง synergy And I'm getting a little piece of everything that they do. แล้วผมก็จะได้อย่างไรนิดหน่อยจะนอนจากสิ่งที่คนเหล่านั้นท So I can go to bed tonight ำนั่นแปลว่าคืนนี้ที่ผมนอน and I can look where my volume is แล้วผมสามารถเปิดมาดูว่ามี and wake up in the morning แล้วตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ and see how much money I made while I was sleeping. แล้วสามารถเห็นข้อแตกต่างว่าระหว่างผมนอนผมทำเงินไปแล้วเท่าไหร่ Now I never do that, by the way. แต่จริงๆผมยังไม่เคยทำมาก่อน But that is an amazing business model. แต่นั่นแหละคือโมเดลของธุรกิจที่มหัศจรรย์ And that's what each of you can build in your organization is getting a little bit off of a lot of people's efforts instead of just 100% of your own. และนั่นคือสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้เช่นกันครับคือเอา 1% ของคนจำนวนมหาศาลแทนที่จะเอา 100% จากเพียงแค่คนคนเดียว So the last thing I want to talk about และเรื่องสุดท้ายที่ผมอยากพูดถึง is the right system. ก็คือระบบที่ถูกต้อง I want to just share with you kind of what we do in the U.S. real quick. ผมอยากจะ
แชร์ทุกคนกับสิ่งที่ผมทำทางที่อเมริกาครับ We have a system called the Roadmap to Success. เรามีซิสเต็มที่ชื่อว่า roadmap to success And it's Mr. Huang and I, it's kind of a version of the Eagle system. มันเหมือนเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งของ ecosystem Now, one thing that we make sure, it's simple. สิ่งหนึ่งเลยที่ผมต้องทำให้ได้คือข้อแรกคือต้องทำให้ง่าย It's duplicatable, so people can do it whether they have a lot of experience in this industry or no experience in this industry. และทุกคนก็ต้องสามารถ copy ได้ง่ายทั้งที่เขาเคยมีหรือไม่เคยมีประสบการณ์ในธุรกิจเครือข่ายมาก่อน It's proven เป็นสิ่งที่สามารถ over years of experience. หลังจากทำมาหลายปีมันต้องเกิดผลลัพธ์ We have a lot of fun. และต้องสนุกครับ We ride motorcycles เราขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วยกัน on dirt roads. บนถนนดังลูกรัง I wouldn't recommend that. ผมคงไม่แนะนำให้ท We impact others. That's one of our missions. ำต้องมีสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงผู้คนได้ There's a lot of money that we can make doing this. และจะต้องได้รางวัลและผลตอบแทนที่ดีกลับมาเช่นกัน And it can happen fast.